Qhua. Xeem Hmoob dab tsi os? Nej mas hnov nws xeem Hmoob rov qab nug dua na. Poj tsis paub khaws lawm, poj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj. Ua cas koj txaj muag na? Puas yog tias muaj tej tug tim no nyiam nyiam txaj muag? Peb poj, peb poj, puas tau muaj tus hlub os? Qhia ncaj no li no lawm thiaj tias nws siav ncaj, siav ncaj sim neej. Ok, ho mus rau peb yawg, peb yawg lub npe hu li cas? Nej yawg hu Xus no. Hu Xus no, peb yawg xeem Hmoob dab tsi os? Nej yawg Hmoob Dawb. Hmoob Dawb xeem dab tsi os? Xeem Vwj. Puas tau muaj tus hlub? Tus hlub muaj. Ua cas yawg ib pog lawv lam laus muaj tus hlub tas li ne? Yawg kawm Hmoob dab tsi os? Yawg kawm Hmoob Xya. Hmoob Xya. Yawg mas plab na, yawg mas ua cuag no na. Yawg pheej tais. Tus ho nrog ua li ua cas? Nuv no. Nuv. Tus hluas nraug no npe hu Npuv, koj xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Hawj. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Koj puas pom plab tus yawg tom no? Koj puas pom plab yam tus yawg tom no? Koj ntsia nkawd puas hluas heev? Yog vim li cas ho muab hu yawg ib pom? Tsis paub. Ok, koj kawm Hmoob dab tsi os? Kuv tsis kawm. Koj tsis kawm yog? Puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau. Tsis tau yog? Peb cov nkauj tim no tseem xom na. Koj puas nyiam lawv? Tsis nyiam. Ok, pheej pais. Ua cas tus no, qhia koj lub npe ib zaug ntxiv rau lawv. Hu tias Kevin. Kevin. Xeem Hmoob, qhia xeem Hmoob rau lawv. Hmoob tsi? Hmoob Loj. Hmoob Loj. Ua ntej yuav qhia xeem tau lawv qhia na yom. Pheej pais. Tus yawg koob no mas zoo nraug kawg nkaus na, tsis muaj twg piv tau. Yawg koob koj npe hu cas? Yawg koob npe hu Npis. Npis los. Yawg koob xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Loj. Hmoob Loj yog Hmoob dab tsi? Hmoob Loj yog Hmoob Loj. Yawg koob puas tau muaj hluas nkauj? Tsis muaj. Yawg koob koj puas nyiam cov hluas nkauj tim tej no? Nyiam kawg. Yog tham tau nyiam tus twg ces nug tau. Pheej pais. Tus no mas zoo nraug na, tus no me nyuam Thaib as. Koj lub npe hu cas? Kuv npe hu tias Mis Xais. Mis Xais, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Hawj. Kawm Hmoob tsi os? Kawm Hmoob Ib. Ok, pheej pais. Rov qab qhia npe rau lawv dua, xeem Hmoob tsi? Lub npe hu Ntxawm no. Ntxawm xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Hawj. Ok, pheej pais. Lawv ib tug hluas nkauj Kaus Lim zoo nkauj tiag no na. Hluas nkauj koj npe hu cas? Hluas nkauj luag li lub hais tsis tau lus li. Hluas nkauj koj npe hu cas? Ua cas hluas nkauj npe hu li cas lawm? Ha, hu hais no. Vas Dis Las. Hmoob dab tsi os? Hmoob Dawb. Hmoob Dawb. Ok, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Loj. Puas tau muaj tus hlub os? Muaj. Muaj tab sis tsis tuaj no yog. Yeej tsis yog peb ib tug hluas nraug Hmoob tsib rau ntag mas. Ok, pheej pais. Hluas nkauj koj npe hu cas? Mas Lus As no. Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Loj. Koj kawm ntawv Hmoob tsi os? Kawm Hmoob Tsib. Hmoob Tsib puas yog? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj puas yog? Ok. tas no puas yog? Ces lawv yog cov neeg rau txim ces neb xam maj rau txim rau lawv tau, neb xav kom lawv ua dab tsi os? Tus no mas lawv xav hais tias kom nws ua pog lub suab na. Pog lub suab mas tsis yog leej twg yeej paub lawm. Ok, pib. Tsis yog, yuav tsum ua pog lub suab. Tsis hnov, yuav tsum ua pog lub suab, thaum yus hnov pog hais lus mas yus yeej paub tias txawv li cas. Yog tus nkauj qhov xam maj, yog ua lub kom hais tshaj plaws tej puav tias no yawg tiag tiag. Ua li ntej thaj thaj nyaj. No mob plab li, tsis muaj tshuaj noj. Thov me nyuam es yuav ib txoj tshuaj rau yawg noj. Yog cov no qhov num nyuam yaus na. Ok, yog tuav nej xav mas noj, yog mob plab xav mas noj. Mas nws los tau pom na, lawv txawm li cas tau ua na pom.